Evo blizu hotela, uz cestu jako puno majmuna sišlo i traže hranu. A jako puno ih je inače na granama okolo i tako oni silaze iz šume. I traže hranu, evo i tu. Malo ga baci dole. Ovdje u ovoj šumi ima i na stotine. Skaču, dozivaju se nevjerovatno i silaze dole do ceste i kupe neke mrvice hrane. Evo, majmunčić je ukro sa jednoj gošći sendvič, jede ga. Tako ti čapi može i fotoaparat isto. Ajoj. Mali. Evo nam majmunčića na grani. Mali. Evo, ko da pozira nama ovdje, super je baš. Kad budete spremni, ajte unutra, velim ja nastav sa ovog vodiča. Ovo me istrgo ovaj cvijet iz ruke i sad ga jede. Aj nek nešto neko drži pa da skoči on pa da snima. A nemoj da tu grize. Čekaj, nemoj mi se ništa.溝咗咩啊？哇！呢度係一 pair 嘅喎，呢度細大跟住。好 friend 啊！我啲細大。買嘢燒得上嚟啊！呢個佢揸住咗餸啊！問佢。全部嚟。
A rođena je u januaru, živjela se 17. u maju, pa već. Ajaj, pobježe mi. Evo majmuni na cesti. Puno majmuna na cesti. O, majko Bože. Evo imaj seksa, A, evo seks. Prekidu smo ljude.